Bimwe aha bicwekyereziibwe n'oburaaro bw'abeegi aha ishomero ry'abazaire erya Nyamarebe High School. School, itwe tutungire ekizibu ky'amaani ahu ekizimbe kyaitu eky'ebishengye bibiri ebaire neekora nka doomu y'aboojo yaatwirwa omuyaga kandi ekeeteera ahansi tihaine ekitsigaireho. Eki n'ekizimbe ekyayombekirwe abazaire bakwimutsya eishomero kwenda ngu bayambe omwana w'eihanga. Mbwenu twatunga oburemeezi ekizimbe kyayeteera ahansi. Nyamarebe High School ni rimwe omu ishomero eriri omuri Rushango Town Council. Haza omu puroguraamu ya gavumenti hashemereire kuba harimu eishomero rya gavumenti omu buri omu buri Town Council ninga shi egomborora. Haza minutes zoona nizooreka ngu bayambe gavumenti ekwatireho Nyamarebe High School kugira ngu ebe neyaza omu Rushango Town Council. Mbwenu eki ni kimwe omu bigwererezi ebi tugizire. Amanyisibwa ku abazaire nibwo babaire baherize okuryombeka beitu omuyaga gurutiire tigwabatsigira kantu. Harimu ebihimba enshaho ishatu z'ebihimba zoona zateerwa enjura hati zoona hariya bimezire. Oihireho oburaaro obu, amaka 14 omu kicweka eki okurugiirira aha beebembezi nago gahikirweho ekigwererezi kandi hati nibatakira gavumenti kubayamba. Kandi aho naareeba mbwenu eshata naareeba enju erikuguruka eija yaateera ogwo mwana nanka ekinombe kikateera omwana kyamuhutaaza naamutwara omu rwariro. Kandi nyinemu just na bizinesi nayo yaagwa. Byona byahwaho ebintu kare byacwekyerera. Nooreeba amabaati ku gaabaire goona. Kandi omu kyaro Nibanteera esimu ngu enju yaagwa. Naija naashanga kwine egwire. Kandi nkaba nyinemu abapangisa babiri, hariho ndikwiha akasente ka school fees kuheerera abaana bangye, kyonka hati abapangisa bakagyenda, hati kyamanyisa entaasa ei ku naashomesa etukura. Mbwenu gavumenti naningira etuyambe na munonga ba MPs baitu. Ekizimbe eki kigwire Kandi nimureeba kitsigiremu n'orwigi rumwe, kwonka ezindi zoona enyigi zigwire, kandi n'ebindi bizimbe byona bigwire, byona byaza ahansi. Mukuru w'entebe ya kashatu ahabwa Rushango Town Council nawe yayehanangiriza abandi beebembezi okwekoramu omwoga okuyamba abatuura aba na munonga kuhwera eishomero ery'oburaaro bw'abeegi busiisikaire. Twaba nitushaba abeebembezi munonga munonga nk'aba memba ba parliament nangwa na bakama bangye chairman LC5 na n'abandi okureba ngu bashuuma baija twakwatira hamwe. Gashakwa Timothy Mushabe.